Vocis quotidianae oblatio pro membris auxilii Christianorum. Adiutorium in nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. O piissima Virgo Maria, quae caput serpentis contrivisti, protege nos a vindicti mali. Offerimus tibi laurores bona operaque, ut ei purifices, sanctifices et largiaris Filio tuo sicut oblationem perfectam. Hac oblatio fit ne daemonia, quia fecere membra auxilii Christianorum petunt, cognoscant originem expulsionis et cecitatis suae. Caeca eos, ne nostra opera bona cognoscant. Caeca eos, ne cognoscant quos iudicantur. Caeca eos, ut sententiam iustam operum suorum suscipiant. Operi nos sanguini pretioso Filii tui ut protectione, cui ab passione morteque eius fluit, fruamur. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra nequitiam et insidiis diaboli esto praesidium. Imperet illi Deus, supplices deprecamur, tuque, princeps militiae caelestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Angele Dei, qui custos es mei, me tibi commissum pietate superna. Hac die illumina, custodi, rege et guberna. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et saecula saeculorum. Amen. Litaniae pretiosissimi sanguinis Domini nostri Iesu Christi. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Christe, audi nos, Christe, exaudi nos. Pater de caelis, Deus, miserere nobis. Fili Redemptor mundi Deus, miserere nobis. Spiritu Sancte Deus, miserere nobis. Sancta Trinitas unus Deus, miserere nobis. Sanguis Christi unigeniti Patris aeterni, salva nos. Sanguis Christi Verba Dei incarnati, salva nos. Sanguis Christi novi et aeterni testamenti, salva nos. Sanguis Christi in flagellatione profluens, salva nos. Sanguis Christi in coronatione spimarum emanans, salva nos. Sanguis Christi in cruce effusus, salva nos. Sanguis Christi pretium nostrae salutis, salva nos. Sanguis Christi, sin quo non fit remissio, salva nos. Sanguis Christi in Eucharistia potus et lavacrum animarum, salva nos. Sanguis Christi flumen misericordiae, salva nos. Sanguis Christi victor daemonum, salva nos. Sanguis Christi fortidum martyrum, salva nos. Sanguis Christi virtus confessorum, salva nos. Sanguis Christi germinans virgines, salva nos. Sanguis Christi robur periclitantium, salva nos. Sanguis Christi lavamen roborantium, salva nos. Sanguis Christi in fletu solatium, salva nos. Sanguis Christi spes poenitentium, salva nos. Sanguis Christi solamen morentium, salva nos. Sanguis Christi pax et dulcedo cordium, salva nos. Sanguis Christi pignus vitae aeternae, salva nos. Sanguis Christi animans liberans de lacu purgatorii, salva nos. Sanguis Christi omni gloria et honore digissimus, salva nos. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, parce nobis, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nos, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Redemisti nos, Domine, in sanguine tuo, et fecisti nos Deo nostro regnum. Oremus. Omnipotens, sempiterne Deus, qui unigenitum Filium tuum mundi redemptorem constituisti ac eius sanguini placari voluisti, concede quaesumus salutis nostrae pretium ita veneri, atque a praesentis vita malis eius virtute defenda in terris, ut fructu perpetuo laetemur in caelis, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Feria 2. Domine Iesu Christe, oremus, ut tu tegeas nos, familias et omnes possessiones nostras cum dilectione et pretiosissimo sanguini tuo et circumdes nos cum angelis caelestis sanctis et amictu benedictae Matris nostrae. Amen. Augusta Regina caelorum, caelesta sovrana angelorum, quae ab initio a Deo recipisti potentiam et missionem ad caput Satanae conderendum supplices te precamur, dimittere tuas legiones sanctas, ut te imperante et potentia tua ubique persequantur daemonia et confligiant eos, deprimant audacitatem et expellant eos in abysso. O bona et piissima Mater, semper amor et spes nostra eris. O Mater divina, mitte sanctos angelos tuos ad nos defendendos, et longe hostem et ferum expellendum. Sancti angeli et archangeli, defendite et custodite nos. Amen. Cor Iesu sacratissimum, miserere nobis. Auxilium Christianorum, ora pro nobis. Virgo potens, ora pro nobis. Sancte Ioseph, ora pro nobis. Sancte Michael Archangele, ora pro nobis. Omnes sancti angeli, orate pro nobis. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.